To tam się nie opieraj, dobra? Może. A, tam możesz wejść jeszcze do tej. Tam dalej już może niekoniecznie. Pociągu retro.
Z tej strony czy z tamtej? Czy ten bus pojedzie, czy nie pojedzie. Kurwa, no. Takie głupie zmiany. O 4 w niedzielę po południu. Kurwa, czy w środku nocy. Tak albo z wagon zrobić, to ja bym tak kurwa. No tak to się też rzuca, a tak jeszcze jest tak. Przez okno. To Z jest. palinówkami? czy jak? Spalimy. Chodź tutaj, ja patrzę, spalimy, żeby zrobili takie późne i tak wzięli. Wtedy to budziaci robili. Ej, przejdźcie do mnie. Ja jego nie było. On przyszedł, jak spalimy chwilę przeszły, to on przyszedł do sklepu. Ja go Zabili. no, nie pamiętam. Daję. Kiedy wiesz, kiedy Hamówka kwitła, co my jeździli. No. Nie. A czemu się długo zarzuca? Spaliła? Tylko na manę. Nie może nam wyjechać? Nie, bo to tam jedno z testów. Teraz będzie przodem. Wymalowano, kurwa, ucudowano. Więc ty możesz rękawicy ten korzy, ty działaj do południa. Nie, dobra, ja to zepnę. Tu se stój. No rób mamo zdjęcia. Tu się wiaterek. Dobrze, tak. się płociło i czekało. I teraz wykręciłem. No chyba z tamtej strony nie ma tam gumki każe. Tak mi się widzi, że nie ma, bo ja... Nie ma chyba. Jest? Tu jest. Z której strony nie ma gumki? Albo z tamtej strony. Jest? To dobrze, to mi się powstanie z tamtej strony. Dobre, Kazaj, kręcę, nie co bym zrobił? No. Ja kręcę, ja myślę, że rozkręcę. No, już by krzyczał, no nie? A ja mi się dadzą odkręcę, jak myślę, że... Staszek, tobie lepiej pasuje. Czerwona silnicy. Dobra, puszczamy was. Dobra, dziękuję. Może tam na chwileczkę wejść? Ale znaczy 16, 40, tak? Tak, 45 chyba. Ja to pamiętam. Oni mają sobie wjazd do wyłączania. A semafory to jeszcze działają? Nie, czy nie? Działają. Działają. Niektóre
stanicy, będę blisko. Strona o, mijamy pani Dito ito ay kita. Poczekaj. No nasza daje ci dużo stron. Tam jeszcze ktoś wsiada albo jeszcze coś robią, wiesz? O, gwizdek był, czyli możemy jechać. Ojej. No. Ojej. Widzisz? Aha. Dobra, te 4 świeci na 4 razy. Się nazywa kapitanie pociągu, bo pociąg nie jest kluczowy, bo nie jedzie na stację na odstawkę. 40 pompek od No i radio padło na parowość, że radia nie mają. Ty się słyszysz? Jaki mają w ogóle? No, to nie. Słyszysz czy nie? No dobra, bo mi Kuba tu mówi, że nie słyszy. A ta
No dobra, jak jest to Już jesteśmy, prawda? No, już jest Polnice, Cesiuna, który podaje zostawiono i to jest. Już jesteśmy. No, wjeżdżamy sobie na spokojnie, zbywamy. Ja myślę, że jesteśmy z tyłu, bo tak nie robić. Szkoda, że ten Patrz odcinek... jaki tu Bóg stoi. Zobacz, tego nie widzieliśmy chyba. Widziałeś? Którego? Patrz, no tego tu, fajowski patrz. Jest ekstra. Ale tego z A tu patrz, bielnikami? spina jest. Zobacz. To jest bielnikowe. No. O! O, zaraz walniemy z wagon. Nie walniemy. Pan tak dojedzie, że nic nie wali. Walnie, to tak wszystko walnie. Zobaczcie. Jakby ten nowy nowili, to by też tak jeździł jak tam. No. Uważajcie, teraz Santa Maria! jeszcze daj tak z 1,5 metra spokojnie, dojedziemy do wagonu. Metr. I stoimy. O! I bum! No. Dojechaliśmy. Na drugą